Hola mis amigos de YouTube. En este video les traigo aquí lo que es esta secadora marca Whirlpool, en la cual estaba trabajando bien y de repente ya se amarró el motor. Y pues lo que detecté aquí es de que hubo un corto y se trozó este cable. Aquí está la otra parte, a ver si se alcanza a ver. Ahí está el otro extremo del cable y otro que también tiene un daño, o sea que al hacer el corto dañó ligeramente. Ahorita ya hice una prueba al momento de conectar estos dos cablecitos por medio de una pinza, encendí la secadora y arrancó. De otra manera nada más se queda haciendo un rumbido, y ahorita pues vamos a ver la manera de tratar de repararlo. Y pues bueno, este cable es de cobre, bien aislado, y pues la manera en que voy a tratar de corregirlo es por medio de poniéndole una terminal de estas en cada extremo. Voy a unir los cables con esta terminal. Voy a colocar esta terminalcita aquí, hacer el apriete, y este otro extremo vamos a ponerlo en el otro lado. Va a ser un trabajo muy delicado, y pues posteriormente a ponerlo hay que aislarlo, porque si no entraría en corto nuevamente. Aquí pues ya hice la prueba, les digo, puenteando estos cables, y el motor arrancó sin ningún problema. Al momento de quitarlo se queda arrumbando nada más. Vamos a hacer ahorita una prueba de cómo se pone esto. Ok, ahí está conectado. Aquí lo que es el switch de la puerta lo puenteé para que pueda encender. El motor está conectado, los cables están sueltos, y aquí pues bueno, ya está conectado. Ahora voy a poner el botón del encendido para que vean como el efecto que hace de rumbido. Ahí está donde no puede ser, y aquí voy a quitar el puente. Ahí está. Este es el efecto que hace. Bueno, en este caso pues está el corto detectado, y pues vamos a tratar de solucionarlo. Ahorita como les comento, voy a tratar de poner esa pequeña terminal en ambos lados y aislar la misma terminal, ya sea con algún barniz, pegamento. Aquí traigo un forro termorretráctil, pero se me hace que no va a alcanzar, ya que está muy... necesitaría otro más angostito. Ahorita vamos a ver la manera que lo damos. Y pues ahorita lo que hice fue este extremo del cable, pelarlo, quitar lo que es el aislamiento. Voy a desconectar aquí. Este extremo fue pelar lo que es el barniz. Si se logra ver ahí la parte blanca, eso lo hice con una pinza, con un cúter. Lo agarré y pues se raspó para que haga contacto con la terminal, que viene siendo esta. Pues ahorita voy a tratar de pelar el otro extremo, la otra punta, si lo pueden observar, que es esta. También vamos a hacer lo mismo, vamos a pelar un poco lo que es el barniz, y pues vamos a puentear, y pues lo que nos dure. Ok, aquí ya con estas pinzas pesqué lo que es la otra punta del cable, y vamos a quitar lo que es el esmaltado que tiene ahí para que pueda hacer contacto con la terminal que vamos a instalar. Ahorita voy a raspar ahí con la pinza, si se puede ver, ahí está sujetado, y ahorita con cualquiera de estas dos pinzas vamos a raspar para poder obtener el cable libre. Bueno, aquí ya logramos quitar algo del esmaltado de lo que es el alambre que está en la parte de abajo. Ahí se puede ver ya que está algo ya blanco, como les comentaba. Pues se tiene que hacer con mucho cuidado, y pues esto sí está sí está localizado el corto, y pues vamos a ver qué experimentos hacemos de aquí
pero ya se ve lo que es la parte blanca de ambos lados. Acá abajo también ya se ve blanco. Y ahorita pues vamos a proceder a instalar lo que es la terminal o la unión de terminales de alambre para poder puentear lo que es el corto. Y pues aquí va a ser algo delicado, y pues vamos a usar unas pinzas de punta delgadas. Ahorita continuamos. Ok, aquí ya con las pinzas estamos cerrando un poco la terminal para ahorita meter el primer cable, que es el de abajo, que va a ser un poquito más laborioso. Y pues la de arriba ya también las estoy cerrando. Estoy utilizando las pinzas de punta de esta multiherramienta que está pues, de punta fina. Está muy exquisita, entonces voy a estar usándola para poder ir cerrando lo que son las terminales. Y pues la idea a lo mejor es cuando termine la instalación de esta terminal, poner a lo mejor un poco de cautín para que haga buen contacto, y ya posteriormente aislar. Continuamos. Ok, aquí cerramos más la terminal, si se puede observar, y pues vamos a meter la parte de abajo. Bueno, aquí les había comentado que primero vamos a poner el de abajo, pero se me hace que primero ganchamos arriba para asegurarlo, porque la terminal está muy pequeña y para maniobrar con ella hacia adentro se me va a caer. Entonces voy a tratar de sujetar primero aquí arriba, y ya una vez que esté sujeta voy manipulando el alambre para llevarlo hacia el otro, y ahora sí poder prensarlo. Y ahí está, vamos a poner la terminal y vamos a ir apretando. Ok, ahí ya tenemos un extremo prensado. Y vamos a aprovechar de nuevo para meter un pedacito de termorretráctil para cubrir esa parte ahorita. Vamos a poner un pedacito, una manguita. Es básicamente para cubrir esta parte que no tiene aislamiento. Y así nos queda lo que es el otro extremo abierto para colocar el otro alambre, y pues está más escondido. Ok, y medio quedó cómoda la tabla. Vamos a insertar la otra punta. Vamos a ir cerrando un poco para no batallar tanto.
Esto es una mexicanada para echarla a jalar. Sabemos que cuando se rompe un cable pues hay que rebobinar todo, pero bueno, en este caso quiero hacer una prueba. Se cayó el termo retráctil, ahorita lo voy a levantar. Vamos a recuperarlo, aquí está. Y le podemos poner el alambre de abajo para evitar que nos caiga. Ok, ya recuperamos el termo retráctil, vamos a ponerlo en el alambre que hay en la parte de abajo. Ahí está. Ahora sí, vamos a manipular la terminal para insertarla en el otro cable. Ok, ahorita ya está instalado. A ver si puedo enfocar la cámara. Ahí se alcanza a ver lo que es la terminal y el cable ahí en medio. Falta apretarlo, pero por lo pronto ya lo tenemos ahí. Ok, me ayudé a las pinzas estas para poder manipular bien el cable porque está muy angosto aquí el área. Y pues bueno, ya ahorita con las otras pinzas, los alicates, vamos a apretar. Bueno, voy a tener que pausar el video porque no puedo estar, como está muy angosta el área, no voy a poder estar grabando y apretando. Así que pues lo voy a hacer con mucho cuidado. Y ahorita continúo el video. Bueno, aquí ya le dimos al apriete y voy a manipular ligeramente y pues ahí se puede ver que está unido el de abajo y el de arriba por la terminal. Pues bueno, ahí se está manteniendo. Y ahora pues vamos a poner el termo retráctil. Bueno, mis amigos, ahorita ya pusimos ahí lo que es el termo retráctil y aquí con la pistola de calor, pues bueno, ahí le vamos a infundir calor para que se contraiga. Y bueno, ahí ya vemos que está. Y pues bueno, vamos a compactarlo. Pues ahí nos cubre los dos extremos. Y pues si quiero rematar, pues le pongo un poco de epóxico para cerrar lo que son las puntas. Y nada más para finalizar. Bueno, mis amigos, aquí ya en lo que es el termo retráctil le puse un poco de pegamento epóxico pues, para que sujete bien y no se nos vaya a abrir y pues causar un corto. Y lo que es el otro cable también que tenía un poco de daño, lo que es lo que es la resina, también se le puso ahí un poco de recubrimiento epóxico para aislarlo. Ahí se puede observar. Y pues ahorita ya nada más vamos a dejar que repose el pegamento epóxico para acomodar los cables pues en donde debe de ir. Sujetarlo así como estos en lo que es la orilla para evitar que vayan a pegar también con el rotor al momento de que
de que gire. Y pues ahorita un ratito más hacemos lo que es la prueba. La prueba de giro y pues la prueba de fuego. Bueno, mis amigos, aquí ya vemos, ya reposó un poco el epóxico. Ahí se ve lo que es la reparación que le hicimos, el termorretráctil, y sellamos parte superior e inferior con una resina epóxica, y así mismo el cablecito que tenía ahí que estaba medio tocado por el corto del otro, también lo recubrimos con algo de epóxico para protegerlo. Y pues ahorita lo voy a acomodar y pues vamos a hacer una prueba de funcionamiento. Ahorita voy a acomodar aquí los cables para que no se vayan a dañar y continuamos. Ok, pues aquí le dimos una reacomodada y pues vamos a ver, vamos a girar lo que es la flecha. No debemos de tener ningún problema. Y pues vamos a hacer una prueba. Voy a colocar lo que es el puente, que este es el de la puerta. Si este no está colocado, la tarjeta interpreta que la puerta está abierta y pues no va a encender. Aquí vamos a conectar la secadora y pues ahorita vamos a oprimir lo que es el botón para ver. Ok, ahí estamos listos. Vamos a hacer la prueba de fuego. Aquí está el puente, está conectada. Vamos a ver, voy a oprimir el botón de encendido y vamos a escuchar el funcionamiento. Y está operando. Trabajando sin ningún problema hasta ahorita. Ya lo que es el propio ventilador del motor, y pues ahí lo tenemos funcionando. Vamos a dejar que a reposar un poco más lo que es el epóxico y pues era una prueba de fuego para ver que la reparación con ese cable, o sea, iba a solucionar el corto en este caso. Retiramos el puente y ahí se detuvo. Bueno amigos, espero que les haya servido este video. Yo lo hice porque pues bueno, me estoy arriesgando con esta secadora para uso propio y pues bueno, espero que esta reparación me dure mucho tiempo este motor. Anduve cotizando el motor, en algunas partes me lo daban en 1400, 1500, de medio uso algunos 600 pesos mexicanos, y pues bueno, ahí está la reparación. Hay veces que los cortos salen lo que es dentro de lo que es el embobinado propiamente, y ya cuando es así pues bueno, es muy difícil el repararlo. Hay que llevarlo a un taller para que lo reembobinen y pues casi sale lo mismo que comprar uno nuevo de medio uso. En este caso pues bueno, estaba muy a la vista lo que es la falla, y pues ahí ya se hizo la reparación. Espero les haya servido en un momento dado, o sea, quienes quieran hacerlo es a criterio y pues al gusto. Hay quienes dicen pues mejor lo mando a arreglar o lo cambio por completo por uno usado o nuevo. Es ya a gusto y criterio de ustedes, mis amigos. Y pues bueno, aquí ya les dejo una vez más este tutorial. Vamos a hacer una última prueba.
Estoy poniendo el puente y vamos a encender. Creo que está el botón del encendido. Híjole, aquí está, presione para iniciar. Voy a iniciarlo. Y pues ya lo que me queda es empezar a armar todo otra vez. Ahí está lo que es la tina, las tapas. Por acá abajo está el ducto. Y pues bueno, ya queda dejar reposar un poco más el epóxico y empezar a armar todo. Gracias y pues denle like a la página por favor y suscríbanse y pues estaremos viendo a ver qué más subimos. Saludos.